Ovde sa moje desne strane predstavljam vam žitnu sejalicu Solmax Steel Olivia 23 sa uređajem za đubrivo. Ono što izdvaja ovu sejalicu u odnosu na druge sejalice turskih proizvođača jeste način na koji su napravljeni nosači duplih diskusnih ulagača semena. To jest veza sa ulagačima jeste paralelogramskog tipa sa dva nosača, dok je kod ostalih taj nosač jedan. Svaki nosač i svaki diskusni ulagač prati zasebni gumeni pritisni točak koji sabija seme u zemlju. Opružna brana, kao i ovde pozadi vidite potirače traktorskih tragova su uključeni u cenu, kao i nezavisni hidromarkeri. Konkretno ova sejalica ima menjač i za uređaj za đubrivo i za uređaj za seme, a takođe ono što je specifično što izdvaja u odnosu na druge jeste pomerajući, to jest fleksibilni bunker. Sad ću vam to pokazati. Ovde možete vidjeti prikaz gde je bunker polovljen na polovinu, a ovde gde je celokupno ostavljeno da izdvaja đubrivo. Ukoliko ga mi premestimo na neki drugi nivo i ubacimo osigurače, znači ovde imamo mnogo mesta za seme, a malo manje za đubrivo. Ovo je interesantno posebno prilikom setve nekih sitnozrnih kultura kao na primjer uljane repice, gde možete tank da podesite za malu količinu semena, a mnogo veću količinu đubriva i obrnuto.